بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bay mo da kuɲi ci men ga jemdu xeeriya. Hinu tantanto an no ŋa, pour hadamaren men nan ketina biriya ɲaxalinte, hinu 10, lenki ri se kumpinu 10 a kamma, nutu bana bani, kata puta hadamaren men ga ketina bire laxa hiya noxondi moxo be, na ɲi hammin taxa ŋa, a do susi gebe ke, a do buttun xasa gebe ke, an na, an ga noyin do, an ga xoteyin do, an condo me ɲaxalinte ɲa. O hana se kumpinu 10 a kamma. A ho hanani meniya, hadamaren men nan dunŋe ti yimme jaati ŋa. An nan dunŋe ta ɲimme jaati ŋa. Bi mana, an ɲimme, an nan dunŋe ta yi. Allah subhanahu wa ta'ala ga ra an taga na ɲa moxo be. A ga ra an giya ɲa moxo be, an nan dunŋe ta yi. A ga ra an couleur ɲa moxo be, an nan dunŋe ta yi. A ga ra an paramporonde ba, ma an ga ngere ɲoŋo ba, an nan dunŋe ti ke ŋa. An ga ba dunŋe ti ke ŋa ta, an bire moxo ke, an lese mina, Allah nta bire na ɲaxale kamma. An birene sune do hammi baneya kamma. A do kebe ga maxa, Allah giri wurjexe be kina, a ɲa lemmu ku be ga maxa, a ɲa naburi be ga maxa, an nan dunŋe ti ken cuwa, kata buda an bire ke, an na ketina laxa hiya de. Mais o ho gebe, menindi o la samande, o nta dunŋene ti o couleur ŋa Allah giri kebe kinoy, o nta dunŋene to giya ŋa, wa, o nta dunŋene ti kebe ga kitara hibe, hibe go maxa, bi mana Allah giri hibe wurjaxa go maxa, o nta dunŋene ti ken xa. Donc, ken ga na ɲa, an do hammi do susi an me ta Allah nta laxa hiya. Ken paya ho na hillandi ni minna, ken ya hadamaren men na ɲa indépendant, bi mana ɲimme na ɲa, a ɲimme raga andu wure, a ɲimme nciki tampo hoy, seren tere na ho jebe an kamma, seren tere na ti karta ta kiya deberi, a ɲimme ani an pinun décidene, himbe ga ra linga dana deberi, himbe ma linga danta deberi. Ba an ga na ɲa ken moxoy, an condo me lawa ɲaxalini, an ga ɲaxali. Mais a ga na ɲi, an ken po wa hitanduyi, sere ɲa li, ɲi décide nan batendi, ga na ti ke ɲa nan na ɲa, ga na ti maxa ke ɲa na ɲa, hari a ga ma gira ɲimme lumu. Donc, ken bire moxo, Allah nta birene laxa hiya noxondi. An do hammi do susi yani. Donc, hadamaren po kara ɲa ɲimme ga sikiti du ya, a ɲimme ga simmini tan du ya, an ta do wande haxillay. Seren tere na ho impose an kamma, mana na ho wajibi an kamma, a ɲimme an cikiti an po. Donc, ke yani bire moxo po sire, hadamaren me laga birene, a ɲaxalinte, hammi do susi, i ga bake. Mais a ga na sere a ga jiti nan kamma, sere ya haxillanu na ŋure, sere ya ɲamire nan kamma, choix en tant que ɲimme maxa, ɲona se contenta. Donc, an do suno do hammi yani me. Ken paya hillanda, a sigandi me na xeerin canka sorondo me naxa. Ken ga na ɲa xeeri moxo me ne suyi. An ga soron kat soron, an ga soron kuɲini, an ga soron de mana xote ngiya. Bo ke sunu sere laxa hiyantiniya. An ga na problème ɲa moxo be, an na ri an na soron de ma. Walma an na projet nu monter, an ga hadamaren mun de mana, ken ga ɲa duna no kusu. Donc, ke sunu ho ya ga hadamaren me ɲaxalen kiɲana sondo me ŋa, a ga susi do hammi bagandini. Ken pasi kandi. A na tandi minne ya, o na ɲampa me maxa. O na ɲampa me maxa. Parce que sere be ra ga nta yampana, a sondo me lanta ɲaxalino. A ra nta, a yimme lanta linŋo, a ra nta ɲana yimme ra linŋe. Sere be ga ɲampana ta, an ga na yampa soro maxa ta, an sondo me ɲaxalina. Soro ngeri, keme ho ho ɲaŋa. An da yampa. Ken ni xe farun daga killen ŋa. I yampa su maxa. Buk yampe, a ga ni sababu a ga hadamaren me, a ga n condo me ɲaxalindini moxo siri. Parce que an na hay sere be ga na ti nta yampana. Buttin xasa ɲa to sondo me ke. Xoniye ɲa to sondo me ke. En, ke ɲa to xe, parce que a ti nta yampana soro maxa, i nta sere pardonner ne. Donc, ken xa ɲa na sababu a ga nta sere ɲaxale kiɲana sondo me ŋa, a ga nta birene, bire moxo yuruwante noxondi, ani lixo ɲa noxo ŋa ta, parce que an ta dunŋe yampana soro maxa. Ken ga na girino a tafkir al ijabi, an nan cimmi moxon sirondi. Bi mana maxa toxo ho burun cimmana, ho soro ɲa simma. O ho gebe honne do kita ta, o na xusa simma ho bure ŋa, kati no an cababu, wala ma i din korto, i di kiyaɲi ŋa. Alors que no ke suye, simme moxo siren cimma ta, kara sire ɲa utanda ken cimma, maxa ho bure simma. Maxa ho bure simma soro kamma, maxa ho bure simma hara ɲimme kamma. Simme bure simme ke an timmandi, o ho gebe, a do vincu bonondi, a da hammi do susi ngebe ŋoro. Parce que on kara bure bana simma. Hebe ndar ta, o na xusa kara bure cimma, alors que kempe. O na ho sire ɲa simma soron kamma, o na ho sire ɲa simma o yimmenu kamma. Ken ga na ɲa, a wa ɲaxaliyen do liginan condo me ŋa hamminu do susinu bakam. Ken ga na girino digan ciren ko ŋa al kalimatu tayyiba. Ken farigita al kalimatu tayyiba sadaqa. An na digan cire ɲa ko soronda. An na soron xiriti toxo lumunŋa. An na maxa kutu surun ko soronda. An na soron tiga, an na ho siren ko soronda ŋa i na mugu. Ke ya nan ke ɲaxalindini, a ni xa ɲaxalindi. Mais an ga na an ga hure ɲa kono, an ke ɲimme nta ɲaxalini, an ta soro xa ɲaxalindini. An na ho siri ɲa kota, an ga mulla na sewa na ntuma, an na tranquille, digamen po sirin kota. An na baraje kita. En plus xadi, an na ɲaxalindi an junube. Ken pay ken kara, ken ga na giri no ŋa, sere na maxa adam al inshihal bil madi wal hadir. Maxa ndu suxula ti kebe ga dangi, a do kebe ga rini. Nan toxon simmene ke ɲa yi, hinu benu ga ra n kita, yeru walma ga dalla, nga toxo simmene ku ɲa yi. An di du hami. Mungu ke ŋa ken danga ɲime, Alla yimme ti a ya pana kebe ga dangi. Donc, mungu ke ŋa, an ga présent kebe, an ga waxati kebe sasa. An na hera ɲa, an na ke ɲa, an na n biren curundi, an na alhala suru ŋutu, an na mungu do kebe ga dangi, kebe ga ga rini, maxa xoto ken xa kamma. Ken mere hana, a ra ɲa nan ta birene na ken kota nduko. An geri waxati kebe ŋeri, ɲaxali ke ŋa ta nango lusuren geben deberi, an na n biren deberi, an na relation siren deberi an do soron da. Donc, ke ɲa seren ni. Ken ga na giri no ŋa, a hoyen ni minna, a segunden ni minna, a suhba saliha, an na men janga hu, an na kapallen curu muru. An do kapallen curu ŋa na do me, sere benu simme moxo ni surun ŋa, sere benu diga diga curu kono. Ken xawande mana, an conu me ŋa ɲaxalini. Mais an ga na do soro batten ŋa, i ga ho buren bana simana, i ga ho buren bana kono. Ani, an ta ɲaxalini, an ta lan suru na ga hammi ta lan kena, i ga conseil burun bana kinna. An ta lan pamindini. Ken ga na giri no, an na ndu former, bi mana, a ga na ɲa nga xaranŋa ba, a ga na ɲa nga formation ɲa, ken xa sire ɲa ni, hibe ga liŋa nda, ho ho ga liŋa nda, an na ndu former a noxon di. An na ken xara na tu, awa an de mana an ga talla ɲaxalini, parce que an ga évoluer ni, an ga talla na ga na kane, ken xawa sire ɲa ni, awa ɲaxalen talla no condo me. A hole gere mina, zikrullah, o na Alla ko. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Alla yimme ti, Alla n pikonŋe ke ya sondomu ku, a ga na ni tenkundi. Ken ga na ɲa Qur'ana xaranŋe ɲa ba, a ga na ɲa Allah subhanahu wa ta'ala, azkarun benu ga no ŋa, an na kunku. Ke su wa ɲaxale lo na condo me, an condo me laxa hiyandini. Sere su gini daga moxo ɲa ke, an ga tumana an ga laxa hiya. Xo Ibnu Taymiya ga kono moxo be. Parce que Alla hin kono, a do Allah subhanahu wa ta'ala ntinta, a ɲi kaso ŋa me kaso ke ɲa da wara janna no ɲa. Bawo a sondo me ke ɲaxalinte ɲa. Donc, ɲaxaliye ke karo hillani. A yogo ni actif, a yogo ni passif. An na yogo ŋeri, an na ɲaxali lenki, ne lenŋa nda ga na gemme a sunonte, a butunte. Parce que a ɲaxaliye ken passif ɲa, a ma ɲa actif. Actif ni meni ya, ɲaxaliye be ga do sere ŋa tout le temps. Voilà, a ga nta bakka, an ga na ŋa loxo su a ke muɲe na ta se wonte ɲa. Ke ɲaxali na actif ɲa. Mais ɲaxali yogo no, yogo na ɲaxali ni drogue sire kita, ndi ke téléphone sire kita, mais an ta dalla na ta, an ga na sene ke be, a na buguno. Walma mariage, ɲexi ɲaxali, an ga na sene ke be yogo palle, ɲaxali na buguno ŋa, ke su na daga, a wuren mena, parce que passif ɲa na ma ɲa actif. Donc, o na a ɲa actif ŋa, o gari hinu ku benu tammi, o gona o du korosi ku kamma, Allah subhanahu wa ta'ala duŋe kamma, o wa la hala ŋa sorono, bire ŋa sorono, sondomu ŋa ɲaxali. Allah ga no de ma.